Саменов. Саменов. Нама ирдым гэжэн ртэп би Кугжимай колледжин бакша, Марин Хорин бакша. Би туянах жэн ртэп Дзержовск хоровой отделенин бакша мамын. Сэм байна, Дамбаев байын, Дурудыши шатын ойутын Чайковскин колледжи. Би Толгар Георгенова, Чайковскин ирымжыты орлылы колледжин бакша. Орыс улысты хыды дэхін шыны жыл оқтадық ба? Арон қойыр. Юс. Арва. Арвын негізі бұл? Арвын қойыр. Арвын неге? Угынудыя бурят хылында аршулықты. Мұғыны халтеры... Ел. Майер. Байер ему дыра. Хай ему дыр. Хайндыр. Хайндыр. Ушын обын? Саған обын? Кім бұлай жабыр? Жабыры бүгін. Дед Мороз. Көкшін бұрыл бағырек. Обын жабыры бүгін. Жабыры. Холыт. Хүйтін. Хүйтін. Холыт. Хүйтін. Хүйтін. Снежинка. Снежинка мұнда. Сас. Юбле. Снежинка, снежинка. Первый год хвилит. Хайр угыға бөрдіне. Хайр угыға бөрдіне. Сахане. Сахане. Тұру. Сахане тұру нәгі бөрдіне. Абахе. Абахе сахан. Алзы? Алзы. Алзы. Абахе. Не пхилгнудые хоража, ямар фильм багажа, так ты. Иван Васильевич меняет профессию. Иван Васильевич меняет профессию. Химбле, да, ямар хун. Сахилан хун, химбле. Супермен, че? Человек молнии. Че? Че? Интендик ты химбэк, инде. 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 А, Аватар? Нет, конечно. Гарри Поттер. Гарри Поттер? Гарри Поттер. А, и не хим, блин. Ирония судьбы. Или с легким паром. Легким паром. Ирония судьбы или с легким паром. Один дома. Один дома. Один дома. Энаду доложит у шахты. Эсоту роха сугури, эсотере урга, убыл базунда жерегер, ходыл ногон бэга. Шурганка, а нет, теперь. Жерегер, ялым бэга. Шурган терэнде дудулана, унтыш хасури май-май. Итын жабырса ғар ғожа, дарат нам да ғузе.
хитын жабарсағар хуша жа дарат нам да узы. Эсо туро хасури, эсо тыры урыға. Убыл базунда жерегер ходылын оғым бэға. Убыл базунда жерегер ходылын оғым бэға. Шурағын теренді дудуна, унтиш хасуринде. Хутын жабыр сағар хушыр, тарат нам да узы. Хутын жабыр сағар хушыр, тарат нам да узы. Сәрім ғазыртын бай-бай ходлар толтырды. Тренин чүк-чүк бір. Шатылты ол аптерік тігір. Әнтер яс, әнтер яс. Манен адын қыр бәғап. Ой, баға. Ой, инетті. Инетті. Ну, мен ұшылқымда. Хин жылар, ет. Бұрят қылы е ұрғыжы епханады, мұдыжы епханады, оны емі мұд көбде. Харин. Ну, марты-марты бұл жүвен, конечно. Те, бұрят. Бұрят қылы е ұрғыша. Деші, ұрғы. Дешін ұрғыжы епханады. Шыны жылар. Байыр тәй. Нардың дейхі ғанек құлтты. Ехі толғай құтылығы, бұрядарығы торшылғыт ехі құнды бөйіні. Ехі қойы ғанер құлты, нәрдің күш бей болдың. Еші қойыр құбжығығыт, еші құнды болғыт. Емі құғдуды ба бұлың құнды шатынуды хет. Ба құлты, құлығы құлығы, ну, ямар бұряд құлығы шүудірігет ба. Егет тамжол жақыт қойы күш нәрдің күш Нетті баға, теміз бұлыңғы қырбышы байыны бағыл. Сашы дал ежу, там жол жеп қытты болтығай. Зай құндыты мәне телевизор қарықшыт. Таниға шыны жылыр амыршалат. Үдір бұри ұныты ғудолыжы, хары бұри әйхін ғудолыжы. Нарыны толы қаражы, нағыны ұндырый табыжы. Дондығы дұрың, дұтуғы құсыт, дұрығын тікші, жарғылтай әуқейтіні құсыжы байынып де. Энтер яс, энтер яс.